jersey warna merah. Disampaikan bagi pemilik kendaraan bernomor plat DD 1465 XAR, DD 1465